Sejak Januari diresmikannya program 100.000 bubu basah oleh pemerintah Kota Banjarmasin, wayah ini sudah ada sekitar 2.000 lebih bawah rumahan warga nang dibersihkan oleh relawan nang tergabung di Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin. Hasil bebersih ratik di bawah rumahan warga nang dilakukan dalam beberapa bulan ini paling banyak adalah tumpukan ratik plastik. Sejak Januari diresmikannya program 100.000 beba basah oleh pemerintah Kota Banjarmasin, sudah ada sekitar 2.000 lebih bawah rumahan warga nang dibersihkan oleh relawan nang tergabung di Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin. Kepala DLH Banjarmasin, Alif Yosfah Lop, wayah takuni Prima TV baisukan Sabtu 4 Maret 2023 memadahakan, pembersihan di bawah rumahan warga dilakukan secara merata di lima kecamatan di Banjarmasin, khususnya bagi pemukiman nang berada di bantaran sungai. Alif Yosfah Lop menyatakan akan lebih gencar lagi melaksanakan program bebe basah dengan target pencapaian 100.000 bebarasih bawah rumahan rumah di Banjarmasin bisa terwujud di tahun 2023 ini. Menurut Alif Yosfah Lop, sebagian besar rumah di Banjarmasin adalah rumah panggung nang di bawah rumahannya terdapat tumpukan ratik, terutama ratik plastik. Kan kita rencana 1 tahun, jadi ada 2.045 kolong sudah yang kita bersihkan. Jadi sampai 1 tahun, insya Allah akan tercapai 100.000. Tapi setelah 1 tahun tercapai, kami berharap tidak berakhir, tapi terus berlanjut itu bebe basah. Jadi Paling banyak, kuncinya paling banyak di wilayah mana, Pak, yang dilakukan itu merata, bebersih? Hampir merata, hampir merata. Oh, merata, Pak, lah. Karena tiap minggu kita sama-sama, tiap Jumat, Sabtu, Jumat, Sabtu kita lakukan. Nanti ada laporannya. Masalahnya di pinggir sungai aja. Bantaran sungai ya, Pak? Di kolong-kolong. Oh, di kolong-kolong. Nanti ada videonya, nanti kita acara kita tayangkan. Oke. Hasil laporannya, report. Selama ini daerah mana yang banyak sampahnya? Hampir merata sih. Hampir merata. Harapannya dengan ini seperti apa mungkin, Pak? Kami berharap nanti masyarakat kita sudah merubah kebiasaan kita. Biasanya kan masyarakat tradisional tuh di rumah kita di pinggiran sungai pasti ada lubang di rumah untuk membuang sampah ke kolong gitu, nah. Jadi kebiasaan itulah yang kita hilangkan. Mudah-mudahan dengan adanya ini kebiasaan-kebiasaan membuang sampah ke kolong rumah bisa di, apa, dihilangkan. Kalau jenis sampah sendiri yang paling banyak diangkut tuh? Plastik, Pak. Plastik, Pak. Plastik, Pak. Kebanyakan plastik. Karena sampah yang anorganik itu kan biasanya larut. Kalau dibuang ke bawah kolong, larut, yang tersisa itu kan plastik-plastik. Itu yang banyak. Alif Yosfah Lop menambahkan, hasil bebarasih ratik di bawah rumahan warga nang dilakukan dalam beberapa bulan ini paling banyak adalah tumpukan ratik plastik. Warga pun dihimbau untuk menyadari akan pentingnya menjaga kebersihan di bawah rumahan supaya terhindar dari penyakit.